Hai semuanya, balik lagi di channel Hidek. Di video yang singkat ini, saya mau nge-share cara ngebuat atau nambahin efek tutorial elemen dengan sound effect-nya seperti ini. Ini adalah efek yang sering banget saya pakai beberapa bulan terakhir ini, dengan maksud mau lebih memperjelas atau mempertegas tutorial yang saya buat. Nah, karena ada yang nanyain, terima kasih sebelumnya buat Edi Supriyadi. Di video kali ini saya akan tunjukin gimana cara buatnya. Buat teman-teman yang mau belajar juga, ikutin videonya sampai selesai. Nah, ini adalah salah satu project tutorial intro yang sudah saya share sebelumnya. Saya akan tunjukin dari sini. Tapi mungkin agak ribet kalau kalian lihat seperti ini, karena di sini banyak banget saya nambahin efek-efeknya. Jadi biar lebih jelas dan teman-teman bisa cepet paham, mungkin saya akan hapus dulu yang lainnya. Nah, untuk basicnya sebenarnya gampang banget. Elemennya ini bisa kita ambil di elemen yang disediakan di Filmoranya di sini. Ada banyak pilihannya, kita tinggal pilih, kemudian tarik ke timeline. Misalnya tanda panah yang ini, elemen yang paling sering saya pakai selain mungkin lingkaran yang ini. Nah, di sini kita letakkan di atas footage-nya, di posisi menyesuaikan dengan suara voice over yang kita ucapkan. Kemudian kita arahkan tujuannya, kita bisa putar seperti ini. Lalu tinggal sesuaikan ukurannya. Nah, selanjutnya kita bisa tambahin sound effect-nya. Ini adalah sound effect yang biasa saya pakai. Kalau kalian mau, link download-nya saya taruhkan di deskripsi di bawah. Import ke Filmoranya, lalu tarik ke timeline. Kemudian letakkan di layer audio di bawah footage-nya di sini. Posisinya kita bisa samakan dulu dengan elemen di atasnya, lalu bisa kita preview hasilnya. Nah, kalau misalnya antara elemen dan sound-nya ini terlihat kurang sesuai, kita bisa trim pada elemennya atau di sound effect-nya ini. Jadi caranya gampang dan simple seperti ini. Untuk elemen lain dan sound effect lainnya, kalian bisa pakai cara yang sama. Semoga saja video saya kali ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih banyak supportnya, sampai jumpa di video selanjutnya.